Ode au vent de Tréguier. Clos, compact, bloc. Un cube noir. Arête roide, crête dure, droite, nuit. Nuit de pâte au pétrin, nuit. Nuit de gaine, d'âme gourde, nuit. Nuit de chair, dense, hélas, de chaîne. Nuit d'orbite et nuit centripète. Nuit de granit et nuit inerte. Nuit de nœuds et nuit de souches, de bûches, de couches lourdes de nuit. Clos, glébeux, bloc. Nuit, nuit des noms abolis, nuit. Nuit nulle, de nul lieu, de langue nue abolie. Nuit une d'universel exil. Nuit d'images mélangées, géminées, de mirages agrégés, vains, veules, vides. Nuit des sages et des héros abolis, de nulle histoire, de nul devoir de nuit. Nuit d'ignorance, nuit d'abondance, nuit du nombre immense du néant, clos, clamant, bloc. La lune teinte soudain et vacille une voix qui module les préludes et ulules. Hier, la chouette aveugle a chu sur notre nuit de sa lourde hantise. Elle a sillonné l'air de ses longs vols enfuis où le sommeil se brise. Mon œil s'ouvre et la peur continue de tourner comme au rouleau des rêves. L'escalier et le toit et les murs étrangers font la ronde, sans trêve. Titubant et transi, la rosée me surprend à mes pieds engourdis. Je sens les jours d'hier où j'étais un enfant qu'effarouchait la nuit. Dans l'espace figé, elle module d'art pour un venu des villes. D'arbre en arbre entraînant au tournoiement hagard un étranger fébrile. La chouette hier fendit notre nuit malheureuse de ses trilles diaphanes. Soudain, l'âme se vit, terrée et ténébreuse. Elle dit, qui me damne, je me croyais brûlée, je me rêvais cendreuse, qui m'a rendu la flamme. J'ai coulé sur la pierre et ce fut tout mon art, l'art d'essuyer le monde. La chouette a ululé comme clignote un phare près de la mort profonde. Mes yeux comprimés ne voyaient que cils, mon pas malhabile ne marchait que pied. Arc-bouté à moi, ligoté au poil opaque, plombait le corps éployé. Saisi dans la nasse, froissé dans la masse, mes pensées broyées étaient agrégées, mon sang garrotté figé en gelée. Dans l'aube grise et brune, les ombres bleues des hauts êtres secrets, scellés dans l'air comprimé de la nuit, se déployèrent. Humide d'encre, pâlit peu à peu, d'un trait plus lâche, aéré, étalé dans l'espace élargi, puis épanouies et démêlées de soi, elles ont fui et s'oublièrent, sinon dans l'œil bé. Je les aimais si haut qu'un souvenir, alors qu'au rayon d'or clignait la trappe, piquée de vieux sommeil qu'un soleil frappe. Dans la mémoire encore les vies grandirent. Furent alors des ombres longues, solennelles et nobles, peuplant mon crâne de leurs idées mouvantes et oblongues. Puis sur la mer plus loin où l'œil s'égare, forêt d'espace où se perdre et où luit le grand fluide où l'océan s'unit, corps ondulants sous un lever hagard, masse ductile de grasse huile épaisse puis pailletée, piquetée de fins traits qu'elle ignore sans hâte, face sans yeux qui boit du ciel naissant l'acide feu, molle matière où la forme se lasse et se dissout dans son diurne somme où l'esprit vague se fond en sa nasse, mais traversée encore par des hommes, des rangs et forts et obstinés rameurs, qui la remuent de coups et de clameurs sur la mer le vent vint. Tous écoutèrent. Rien passe. L'espace pense. Flaque, unique plaine, mare d'anonymes places, possible tenace, plan lisse,
qu'au pointille d'art un hasard, un cercle, comme un cerceau d'air tournant d'esprit dans l'espace au-dessus, le ciel pendu, perplexe, plein de vide soudain, comme un cœur prélude, comme s'aspire un souffle, se crispe, s'espère, l'apnée, l'air prend, le grand mélange, bruit. Et le cercle s'accroît, s'embraye, s'ébranlant, houle d'échos qui s'annoncent, gonflent et montent. Histoire larvée, gloire, poudroiement de langues et chants anciens, voyage d'amphores et d'or, foisons bleues, blondes et rouges au piquant du ciel, toisons et trésors d'argonautes, miroités dans la moire d'eau. Il troue la vague et la terre se hume, crève l'écume et le ruisseau s'écoule, froisse la mer et les branches se courbent, cabre le ciel, les champs puissants rougeoient. Et les grands troncs ranimés s'emportèrent, bougeant leurs masses denses de fibres droites, suçant du sol l'essence prisonnière, d'avide dents mordant à son cuir roide le suc ardent dont les chauffait la terre. Son muscle dur banda son cœur de pierre, car il tirait jusqu'à ployer et tordre comme des loups captifs leurs sèches cordes, l'ordre des choses et l'esprit de l'espèce qui dit qu'un arbre monte et qu'il se tait, car il criait tout un chœur de murmures et tous les troncs volaient, virevoltaient, dansant, claquant leurs milliers de mains pures au bout de souples bras, serpents de branches. L'ébranlement de la base à la cime porta au cœur intime où tout s'épanche, au vent, tu vins, et jusqu'aux mots eux-mêmes, tout a bougé de soi, tout homonyme, tout aéré, tout penche à son extrême. Et je vois dans le vent s'avancer l'esprit de l'air arrivé du lointain. L'air a roulé et le temps a passé, et d'arbre en arbre a mis, il est plus fin, plus odorant et plus riche d'hier, de bord d'ailleurs et de neuve mémoire, car sans relâche il pense, et sur la terre entière et ronde a déroulé sa gloire. Et l'on pourrait pleurer car d'autres lieux, dont l'odeur mousse ici d'iode et varech, avaient humé la veille comme en cercle, l'odeur de l'herbe humide et du foin sec, mêlée de fumée âcre et d'air infect, qu'un autre tour charria dans son essieu, le char du vent de ses routes profondes tire avec soi toute terre du monde. Et je respire alors assis dans le partage des rayons doux et de cette ombre dense, pétrie des mains de bois de ma phalange sage, qui doucement ondule dans sa danse, les échos de la nuit aux cimes encore roses, le cuir d'ivoire des neiges éternelles, les cris des choucas rares et des guerres mortelles qu'à peine entend le cirque qui repose. J'inspire encore qui souffle une odeur qui des plaines s'écoule et fond et se défait, infime, odeur d'un monde intime, d'un souffle, d'un jour passé, d'un respire rauque et d'une larme pleine, dans le corps d'un seul homme, d'une femme minime, qui sans le voir vit l'esprit l'habiter. Je bois l'odeur charnue des chansons amoureuses, des jours perdus à danser tous encore, des fêtes aux violons et clarinettes pieuses, et du silence où se cuivre le corps. J'aspire les mots doux et les mots douloureux, je happe l'air de l'art des mots fiévreux, je palpe le velours des mots justes qui planent et qui toujours, de leurs ailes diaphanes, tracent dans les courants qui les guident au ciel de pâles traits d'une vie toujours belle. Et je vous entends tous, vous, mes amis d'hier, mes ennemis aussi dans le lointain. Et c'est un cœur mêlé de sang, de peur, d'airain et d'une paix qui brille dans la pierre. Et puis le vent m'emporte un peu plus loin, au-delà de la porte où s'enclôt le jardin. Il me mène à Tréguier, au sage bourg, au vieux village éteint dans son granit sourd. Je vois des faces d'hommes, des rides lasses, projets inanimés, histoire du vin sort, mots immortels et large Dieu qui passe, qu'une gargouille hilare et ridicule mord. Là, l'air hésite, le vent tâte la place. Il frôle les maisons ainsi qu'un bois de tombe. Il sait le voile où s'est drapé le monde, pierres posées en tas pour donner de la grâce aux vies inquiètes que le temps menace, comme un espace rêve d'un temps qui l'allonge, pleurant d'angoisse et d'une nostalgie qui les vide et les perce et les moule d'oubli. Plus bas,
La mer avait décru, et l'eau pétillait dans la vase grise. Quelques bateaux échoués, et la hantise du rire des mouettes en haut, de vieilles tours, de vieux libraires tristes, les calvaires d'un ancien Christ, les pas perdus de titubants touristes, oriflammes de la Bretagne, langues inquiètes, poètes qui s'éloignent dans le lointain où chut Arthur, théâtre déserté, où jouent les murs quand fume un esprit dans son bagne. Oh, comment faire ma face replète, demande-t-il parmi ses livres, et tirant à son tube où l'air s'apprête car il étouffe et voudrait vivre. Et tous ces vieux grimoires, pages défaites, ruines d'esprit et de savoir, l'aspirent dans la cendre et la poussière, et le libraire voudrait boire. Le lent moteur qui chantait l'hôpital grésillait et crachait sa faim. Je voulais voir des blonds, dit-il enfin. Sa haine même était fatale. Raciste éteint, visage d'animal où l'âme s'enracine, jeun, venu au bourg et mourir en écrin, pierre dorée, cheveux déteints. Son pensée lourd le durcissait si mal et son exil pesait en vain. Dans la page, le souffle passa et pour jamais cessa. Des bouts, des flaques, de l'épars gras, corps mou en livre d'art. La brise ronde et bleue devant l'église vide flottait, mêlée du fumet de la chair. On aurait dit qu'un dieu, deux fois las et languide, avait vomi l'offrande des misères. Sommes-nous délaissés ? Demandai-je à la nuée, qui en mêlait à ses traînes noirâtres quelques gloires dorées, souvenir de cet âtre où son corps lâche avait bu épuisé. Nuages, gueule de loup sur la mer, nuages, chagrin des hêtres, herbe grince, nuages et nuages, bourgeonnement de formes sur la mer, nuages et nuages, giclée de nuit au jardin qui frémit, nuages et nuages et nuages, crispe la toile de mer, la vitesse des surfaces s'agrippe, nuages et nuages et nuages, grains de gravier, gouttes de sève gorgées d'odeurs grasses s'écrie vent. Le vent vide et violent vient vent, le vent ivre et savant. Orage déferle, des hanchements de gifles d'eau sur ardoises et colombages de tréguier. Statue passant de la villa aux rosaces de granit, stupide, ébahi, vent. Le vent vide et violent vient vent, le vent ivre et savant. Mer, pierre, herbe et vent. Velours, voilure, stable, ténèbres, fibreux, juteux et vent. Bouche gouffre à dévorer de l'homme, morte matière à désosser de l'homme, poussée de sève à déniaiser de l'homme et vent. Mer, pierre, herbe et vent. Mer se plante et repique d'éclairs et vent. Pierre s'ouvre sous baiser d'éclairs et vent. Herbe s'infuse soudain d'un flux d'esprit d'éclairs et vent. Vent. Le vent vide et violent vient vent, le vent ivre et savant. Mer, poudroie des miroitements du quartz et de la rose d'eau dans le vent. Pierre ventile les parfums des algues et les murmures des hortensias mauves dans le vent. Herbe nage d'anguilles en blés infinis de la croûte terrestre se peint dans le vent. Vent, le vent vide et violent vient vent, le vent ivre et savant. Mer sculpte, pierre coule, herbe souffle. Il passe, rien n'échappe, couvre, fuit, est, tout. Fixe mort, moi prolixe, ils haïssent, ils les noient. Ils s'affaissent, ils les broient. Ils protestent, ils l'accablent, ils exigent. Ils flamboient, ils s'éploient, ils rougeoient. Étoile au front, file à l'horizon. Pur poignard, intact et nu, pourtant sanglant. Bouche emplie de bouillons de mots durs et saignants. De mots d'amour, hier il vient, et c'est ici, le vent. L'air frais et doux s'emplit de neuves choses qui planent et passent en lui. Le jour limpide écarquille et repose les vagues regards engourdis. Clos, compact, glébeux, plénier, clamant, bloc, éclos.